Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, dawq ngaeq-eu pawnae keuvle-eu jeq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Dawqdaq deuvma 18 deuvzaq 21-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Maeqlar-aq, toeqshir toeqdaef-eu baoq anr-eu mae. Maeqlar-euq baoq-anr gaq-eu tsawrhaq-aq, baoq khoer-euq arsiq yadzaq-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqdui nae ngaeq-euq dawq-aq, baoq anr-awr aryaer huiqdui dui-eu mae. Dzeurlaf ngae, armyanr dov duidui-eu tsawrhaq tiqghaq nae cawtser-euq jeq jav-eu mae. Aqyawf nae ngaeq-euq dawq khoer aryaer arnavni huiq-eu nga laer bimawr lar-eu mae. Aqyawf ircuf irpuq-anr ircuf saev anr-awr nae, aqyawf siqyawf-anr beugar-eu dawq nae ngaeqnaeq-euq mae. Tiqpuq nav-anr-aq, aqyawf gaq-eu lafkhoer nae yawmuiq dawq taef-aer ngaeqnaeq-euq mae. Nawr-aq, muiqdui dui-awr poeqdui dui-eu nga laer ngaeqnaeq-euq mae. Aerkhawf, tiqpuq nav-anr-aq, maqmuiq-eu dawq hawr-eu yaqkhaer yaq-eu dawq taef-aer ngaeqnaeq-euq mae. Nawr-aq, jawflaf ni ghae-awr maqmuiq nga. Nawr-aq, arpoeq maqbaw nga laer ngaeqnaeq-euq mae. Khoer-aq, maqmuiq-eu dawq ngaeqnaeq-euq irpuq khoerdeuq maqhaw muiq ni yawyawf yawyawr-aer pyeuf-ir-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq nae cawtser-euq heu-aq, aqdui-anr aryaer huiqdui dui-eu jeq bijawr geuf-euq mae. Nawq-euq mawrdo-aq, ircuf 70 bymr anr mae laer siqnya-awq. Teubaqda mirnae, nawqnae yawqha-euq mawrdo-anr ngaeqnaeq-euq dawq khoer-aq, lafnyir paw dovle nya-eu mae. Nawr maqmuiq-eu dawq taef-aer ngaeq nar-aq, nawq-eu lafkhoer khawf yawf-ir-eu mae. Nar-aq, aryamq myanrlar nar-aq, lafkhoer paw yawf-ir taq-euq khoer nargawr pawnae dovle-eu mae. Teumirnae dawq ngaeq-eu paw yayanr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawqnae ngaeq-euq dawq nae nawq-eu mawrdo lafkhoer daef-eu jeq maqngeur nar-aq, shir-eu jeq keuvle nya-eu mae. Maqmuiq-eu dawq taqngaeq. Yawjeq majeq, ngar shirkhav ler mir-a laer taqngaeq. Nawr tiqjeq maqghae-ar laer noeq-eu dur. Aerkhawf, nawr khoerlof-aer ngaeq-eu-aq, nawq-eu mawrdo lafkhoer anr-eu ircuf-anr lavyawf luf-eu jeq pyeufmae. Khoernar-aq, aryamq myanrlar nar-aq, nawq-eu mawrdo jawrshar maqdov-eu gar yatanq puq taef-a. Maeqlar-aq, toeqshir toeqdaef-eu baoq anr mae laer taqngaer. Dawqdaq deuvma 18 deuvyaq 21-eu lafkhoer anr-eu mae. Nawq-eu dawq-aq, baoq anr-eu mae. Teumirnae daef-eu dawq, yawmuiq jawrshar dov-eu dawq hawr-eu yawqha-anr ghaqkhav lar-eu dawq taef-aer ngaeq-awq. Nawq-eu mawrdo-aq, nawqnae ngaeq-euq dawq-anr narhaq-eu mae. Nawq-eu dawq-aq, nawq-eu mawrdo-anr yawmuiq jawrshar bidov-awr lavpar nya-eu mae. Teumirnae yanr yanr-aer yawmuiq jeq taef-aer ngaeq-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf dawqdzawr mr-eu dawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngaq nae ngaeq-euq dawq-aq, Miqyaer-euq yaerdawq lof-aer dur-eu mirnae, ngaq-euq mawrdo lafkhoer daef-eu jeq, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq hawr-eu laqkhaq caer-eu jeq jav-eu ma. Ngar jan-eu lafkhoer, gaq-eu lafkhoer hawr-eu noeqtmq-eu lafkhoer ngaeq-eu ma. Khoermirnae, ngaq-euq mawrdo ngaq nae ngaeq-euq dawq-anr narhaq-eu mae. Ngar-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer gharduq jawr-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae, Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, maeqlar-aq toeqshir toeqdaef-eu baoq anr-eu mae laer aertaq-euq mae. Maeqlar-euq baoq-anr maqngeur nar, yawqha nae ngaeq-euq dawq-anr gaq-eu tsawrhaq-aq, yawqha nae ngaeq-euq arpoeq khoer yadzaq-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae dawq ngaeq-eu heu-aq, aqdui daefzir lafkhoer nae aryaer huiqdui dui-eu jeq pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, tsawrhaq khoerghaq nae ircuf irpuq-anr cawtser haw-euq lof-aer durni, aqyawf nae ngaeq-euq lof-aer yawmuiq jeq ngaeq-euq irpuq-anr yawmuiq jeq dovlar-awr nae, maqmuiq-eu dawq hawr-eu yaqkhaer yaq-eu dawq ngaeqnaeq-euq irpuq khoerdeuq-anr maqmuiq ni yawyawf yawyawr-aer dovlar-euq lof-aer durni, iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer aqdui ngaeqluf-eu jeq-anr aqdui yadzaq-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqdui dawq ngaeq-eu paw yayanr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawq nae ngaq nae ngaeq-euq dawq khoer-aq, baoq anr-eu mae. Teumirnae yanr yanr-aer ngaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui nae ngaeq-euq lof-aer pyeuflar-eu mae laer yaerbof lafkhoer aertaq-euq mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-eu guiqlanq huiqma. Sar deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daef dav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.